Selamlar, adım Umutcan Vurgun, 15 yıllık SolidWorks kullanıcısı, makine tasarımcısı ve eğitmeniyim. Size bugün tamamen ücretsiz olarak sunduğum ve kendi tasarladığım Excel tabanlı özel özellik otomasyonu makrosunu tanıtıyor ve finalde bu makroyu nasıl edinip kullanabileceğinizi gösteriyor olacağım. Haydi hiç beklemeden videoya geçelim. SolidWorks'te özel özellikler parçalarımıza veya montajlarımıza eklediğimiz tanımlayıcı bilgilerdir. Malzemenin cinsi, ağırlığı, üretim tarihi, parça kodu veya müşteri bilgisi gibi veriler bu özel özellikler sayesinde dosyaların içerisinde saklanır ve teknik resimden malzeme listelerine kadar birçok yerde otomatik olarak kullanılabilir. Ancak sorun burada başlıyor. Birkaç parça için özel özellik eklemek kolaydır ama iş yüzlerce hatta binlerce parçaya geldiğinde süreç neredeyse imkansız hale gelebilir. Her dosyayı tek tek açıp aynı bilgileri tekrar yazmak hem zaman kaybı yaratır hem de hata riskini arttırır. Kısacası büyük ölçekli projelerde, ki bundan kastım 300-400 parçalı proje ve üstü, özel özellikleri manuel olarak yönetmek hem yorucu hem de verimsiz hale gelir. İşte bu noktada süreci kolaylaştıracak bir çözüme ihtiyaç duydum şahsen ben bir proje üzerinde çalışırken. Bu noktada bu programı üret. Şimdi ekranda Solid Props Synchronizer adını verdiğim makro ile birlikteyim. Makronun amacı ve kullanımı oldukça basit. 4 adımda çalışan otomatik bir pratik makro. Birinci adım listeleme. Load butonuna tıklıyorum ve işlem yapmak istediğim klasörü seçiyorum. Bu noktada program bana alt klasörlerde taransın mı diye soruyor. Onaylarsam alt klasörleri de tarayarak o klasör ve altında yer alan tüm Solid part dosyalarını tek tek çekiyor, ekrana getiriyor ve uygun bir formata dönüştürerek önüme koyuyor. Program tüm CRUD operasyonlarını, yani ekleme, listeleme, güncelleme ve silme işlemlerini eksiksiz yerine getirebiliyor. Makro görüldüğü üzere seçtiğim klasördeki tüm SolidWorks parça dosyalarını, yollarını ve isimleriyle birlikte bana getirdi ve artık gönlümce düzenleme yapıp kaydedebilme imkanım var. İkinci adım düzenleme. Şimdi adım adım bu makronun nasıl çalıştığına bakalım. Örnek olarak 3. satırdaki ilk boşluğa tanımlamak istediğim bir özel özelliğin başlığını giriyorum. Ben bu parçalara malzeme ve ağırlık tanımlamak istiyorum. Bunlar SolidWorks'te ön tanımlı olarak kullanılabilen özellikler. Bu yüzden başlıkları malzeme ve ağırlık olarak belirledim. Başlıkları yazdıktan sonra hemen altlarında açılır pencereler otomatik olarak oluşuyor. Buradan SolidWorks Material veya SolidWorks Mass seçeneklerini getiriyorum ve diğer alanlara kopyalıyorum. Şimdi birkaç tane daha ekleyelim. Biraz farklı şeyler yapacağım. Uzunluk, genişlik ve kalınlık isminde 3 yeni başlık ekliyorum ve bu başlıkların verilerinin SolidWorks'tan otomatik olarak gelmesini istiyorum. Nasıl yapacağız bunu? Bunu yapmak için parçadaki ilgili ölçünün ismini buraya yazmam gerekiyor. Ben bunun kodlamasını yaptım. Arka planda gerekli revizyonları yapıyor ve parça adını da sonuna ekleyip kaydediyor. Sizin yapmanız gereken tek şey bu parçanın, bu çizimin, ölçünün daha doğrusu ismini buraya yapıştırmak. Örnek göstermek gerekirse bir parçayı açıp ölçüye tıkladığımda ölçünün adını burada net bir şekilde görebiliyorum. Eğer bu ismi Excel tablosuna yazarsam karşılığı olan değer otomatik olarak gelecektir. Eğer İngilizce kullanıyorsanız ve parçayı İngilizce bir menüde oluşturduysanız burada D1 at sketch 1 gibi bir şey yazacaktır. Bu tarz bir ifade görürsünüz. Aynı şekilde unsur kalınlığı için D1 at yükseklik-ekstrüzyon ifadesini yazdığınızda kalınlık değeri gelecektir. Ben Türkçe arayüz kullandığım için. Şayet İngilizce arayüz kullanıyor olsaydım burada varsayılan da farklı bir şey yazacaktı. Her seferinde tek tek yazmak yerine bir defa Excel'in ikinci sayfasında yer alan data sütununun en altındaki bu ifadeleri ekleyebilirsiniz ve sonrasında açılır listelerde bu ifadeler otomatik olarak gelir. Yani manuel olarak da yazabiliyorsunuz. Data listesini ekleyip datadan da çektirebiliyorsunuz açılır pencere vasıtasıyla. Şimdi Toolbox ürünü olan Civata'dan uzunluk, genişlik ve kalınlık değerlerini siliyorum. Nedenini tahmin etmişsinizdir diye varsayıyorum ama açıklayayım. Bu değerler parça isimlerinden geliyor. Yani çizim isimlerinden daha doğrusu. Ve Toolbox parçalarında, çizimlerinde D1 at çizim 1 gibi bir ölçülendirme yok. Çünkü bu otomatik olarak yapılıyor ve sistemin kendisinin verdiği farklı isimler var. Hemen bu Civata dosyasını SolidWorks'tan açalım. Onun içinde yer alan birkaç ölçüyü bu boşluklara, mesela şu ölçüyü şuraya getirelim. Evet, bütün verileri hazırladım. Şimdi geldik en civcivli kısma. Tek yapmanız gereken Save butonuna basmak ve kaydın tamamlanıp listenin tekrar oluşmasını beklemek. Evet, kayıt oluştu. Başarılı bir şekilde geldi. Tüm çağrıları yerine yerleştirdim. Şimdi birkaç tane de ön tanımsız özel özellik eklemek istiyorum. Mesela sizin ihtiyacınız adı da üzerinde özel bir özellik olabilir. Parçanın kaynak durumu, kesim durumu, nakliye durumu veya teslimat durumu gibi bilgileri girmek isteyebilirsiniz. Bu verileri kullanarak da hangi parçanın üzerinde ne işlem yapılması gerektiğini daha kolay yönetebilirsiniz. Bu başlıkları girdikten sonra verileri tamamen manuel bir şekilde altına doldurabiliyorum. Hatta başka bir Excel listesinden ya da bir e-posta ekinden kopyalayıp buraya basitçe yapıştırmanız da mümkün.
Save butonuna bastıktan sonra bütün parçalar tek tek kaydediliyor, liste güncelleniyor ve önümüze tekrar getiriliyor. Bunu kontrol etmek amacıyla SolidWorks'tan herhangi bir parça açıp dosya özelliklerinden baktığımızda bizim Excel'de işlediğimiz bütün verilerin başarılı bir şekilde burada kaydedildiğini görüyoruz. Çift kontrol yapalım. Şimdi de parçanın dosya özelliklerinden bu verileri tek tek silelim ve Excel'den tekrar çağıralım. Bakalım karşılıklı olarak çalışıyor mu? Excel listeyi başarılı şekilde getirdi. Dosya üzerinden kontrol ettiğimde 0-4 Solid Part isimli dosyanın içerisindeki bütün verilerin temizlendiğini görüyorum. Böylece çift taraflı kontrolü de yapmış olduk. Şimdi basitçe delete işleminin nasıl yapılacağını da bakalım. Bu veriler içerisinden bir kısmını, bir başlığı ya da tüm verileri silmek gerekebilir. Böyle bir durumda basitçe ilgili hücrenin üstüne gelip delete tuşuna basıyoruz. Birkaç hücreyi seçip delete tuşuna basıyoruz. Ya da tüm verileri başlık dahil ya da hariç hiç fark etmez siliyoruz. Eğer o başlık altında veri kalmadıysa başlık kaydı SolidWorks'tan düşülür. Silinir yani. İşte bu kadar. Tabii ki bu işlem save butonuna basılmadığı sürece geçerli olmayacak. Save butonuna bastığınız andan itibaren verileriniz kalıcı olarak silinecektir. Ve listeye yeniden yüklenecektir. Hayatta da öyle değil mi zaten? Bir şeyleri sildiğinizde arkanıza dönüp baktığınızda görebileceğiniz tek şey koca bir boşluk olacaktır. Neyse. Yeni veriler yüklenirken dikkatinizi toplayabildiysem eğer ufaktan kapanışa geçelim. Son bir buton kaldı. Bakın şurada süpürge var. Bu butonun tek bir amacı var. Sayfayı temizlemek. Tıkladığınızda sayfa temizlenir. Veriniz üzerinde değişiklik yapmaz. Sadece görsel temizlik sağlar. Yani zaten load ve save butonları bu işlemi otomatik olarak yapıyor ama iki buton gözüme çok az geldi. Arayüzü biraz daha keyifli hale getirmek için ekledim. Ekranı temizleme fonksiyonudur. Başka da bir işlevi yok. Evet, geldik son bölüme. Bu makroya nereden ve nasıl ulaşıp kullanabileceğinizi anlatayım. Makro sizin için tamamen ücretsiz. Bunun için like, abonelik, yorum gibi saçma şartlarım yok. Doğrudan indirebileceğiniz Google Drive linkini ve eğer maddi destekte bulunmak isterseniz ücretli olarak indirebileceğiniz Etsy linkini açıklamadaki kısma ekledim. Ananızın ak sütü gibi helaldir. Güzel projelerde kullanmanız dileğiyle. Bu projeyle ilgili ya da genel olarak SolidWorks hakkında ya da makine tasarım hakkında herhangi bir video fikriniz, sorunuz, görüşünüz veya eleştiriniz olursa yorum kısmında benimle paylaşmayı ihmal etmeyin. İyi kötü çirkin fark etmez. Ben her yorumu çok kıymetli buluyorum. Elinizi korkak alıştırmayın. Hemen şimdi bir iki satır yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Ben Umut Can Vurgun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.